Number 26 Duarbagori Constituency के पार्लो Paroi Sirasrit के Harwaghat LA के पार्लो during mini stadium fill along Duarbagori BJP must joining a jai make kedeng pon along Bangsuri se party ka break mate Congress la pen APHLC asong atum BJP asong along chepa oktun Zindabad JP Nadda Zindabad Lasong Sipini, Labang Sojai Mekalong Aluhiaman Pen, Chetong Dun, KACCM, Dr. Tuliram Ronghang, Haraghat MLA Tor Singh Ronghang, Duarbagori MEC and Parta KAC Education EM Richard Stockby, Duarbagori BDC Chairman Sarkoy Rongphar, all Duarbagori BJP President Amoron Terang, during Rat Cyclembang Pura Jening T, and Parta Team Karbyang Long Claim Rapet MEC EM MLE Lapen Ongdung Duarbagori BJP ke Kroy Arat Atum Chetong Dun si Mayar DP Dun. Lasong si Pini Bangso BJP mas joining jai make kedeng pon along Ongdung Arat ke Chetong Dun pen Duarbagori Constituency angkang along Song kaprek party kaprek ke aviluma usi thekpon long athi Duarbagori Constituency along mas joining kedeng pon along Ongdung Arat BJP along kachipa Ogdun si thekpon long Lasong thak si Pini during ahavar along mas joining ajai make kedeng pon along Bangsuri isisu se Arat Congress lapen APHLC asong atum COC KACCM Tuliram Ronghang lapen Duarbagori MEC mate Education EM Richard Stockby deng pen deng pondo Me kunong ke tuwan patang elo rongbong khan apar duri pen rongbong khan lapen non rongbong khan pen daithor lapen tarado already tender caller lo November ang bong pangcheng bong po latame Dr. Tuliram Ronghang itu masih CM Karbinglo Autonomous Council kaching hall pen ajo itu Duarbagori arat ipipon lo lasi pini natu so mas joining lo na Chetong Dun akote pen injir doa la pen Congress la pen APHLC tu nang join dun tumam sa seminili MAC mate EM hoy nang itumafag nang ding ponglo mate nang welcome ponglo na tum same itumlo pini pen ke eklai vedlo isibedlo dora pen nang po sukisung do la pen doa la lam same itu cirap siru pen le tu pen le kam kem ponglo na la sinali domfak akiru piponglo Pinida GP tumdo Kawambura tumdo SGB tumdo na dong fasemi akiro pilo la sona por na Chetong Dun na por jadeze BJP afan anso se ke bangtang pontekji ke klem pontekji la so fan ka bata pen na jo itu malong central long same Narendra Modi ke Japon a party a BJP a party se data Japon bonglo na dispur lo kame Dr. Himanto Biswa Mas joining ajai make kedeng pon det pen Duarbagori MEC and Parta KAC Education EM Richard Stockby Rotamai pialong Jumis la pen Duarbagori Constituency along kaching tour amo alam tami lamthe paklang pondo la solong KAC CM Dr. Tuliram Ronghang tami Ongdung arata thengno along non Duarbagori angkang along ke claim nang jia side do antami chichak pondo an Parta me Duarbagori Constituency arat arjing plui pen akari CPM DK Road Rongbong Khat tu Kahora kacheleng thor atowar tame prabjin pen ki patang dab chia phan sideng pondo pusi ratamai pialong lamthei pangdak pon Congress pen APHLC che open si dake BJP party long match pang nasi mune tum chini lo je Congress tum jong hele BJP phana koi bihe koi ni phanse APC koi nang kilo ta jong hele koi puita ke ongdung ara tum ke chini lo kar jenglong rat ke je Aprang Congress ke do hot pen non BJP party batim ka chelar isi ang thek dolo ko bangke isi ke prek ke dolo puchini si munitum along tina constituency tame je pini na chopok dun mo election ke non da chikujom flip ho bag dola sitame munitum ninkani silo na tumna chini lo ninkani siang mo ini tum ke joga party bana sorsa se na chini lo mai meeting long ni limane party ban tuma nili pupe pin sita mune tum ke chini lo je dak ki duke la garatum phan ke deng pon asayang deng an ke je ratum ta ke long ang taxi ki pika parji ne tum plak lepin la sang thek chini si mune tum ke dak pini ke ongdung ratum ke pini BJP along na chpok don News report KTV News